pagbabaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Uni na ang programang matutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong onras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayong mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinaba, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi aldaw banggi. Ano nang kaugman Uragon, Bicol. kung mahiwason? Ini po ang sendong Ano makaurag. Napagiriba. mamunga ini Bago bang kita uragon dyan, kundi makaurag. na niya? Sinapa Alarmario po. kan pagkita Checking in. Checking in. Digdis sa programa. Uragon, Bicol. Kamusta po, Albay? Kamusta ang Sorsogon? Yan sa OKFM Sorsogon, naka-hook up kita. Yan sa Camarines Norte, sa Daet. OKFM Daet. Yan sa Camarines Sur area. kuning bata Ang radyo natin, dyan sa Iriga. tigiri paro Medyo Sarsia. Yan sa Sorsogon, mga pag-iriba. Sina Rex Bulima and Company. ano nang kaugmahan ko sa Of course, sa Catanduanes. Kumusta tabi mga tugang tadyan sa Catanduanes? mataba And Anmasbate. Lalo na Anmasbate tabi. mga ini Sana ayos kita dyan, nakaka-recover na. Maski pa luway-luway kuya kan pagkita sa epekto ni Opong. Dagdag lang na pagsarig sa mahal na Diyos para makabangon giraray ang mga katugangan ta dyan sa Masbate. And of course, siyempre sa iba pang parte kan Pilipinas, lalo dyan sa bandang Visayas area, sa Cebu, nagulpi man kan Linog, magpangadji tatabi sinda. And kabos sa mga Bicolano outside the Philippines, damang kitang mga nakatutok dyan sa social media sa ibang bansa. kan pag-iriba Inigararay ang Uragon Bicol program digdi po sa DCGB Legazpi City. Okay? Kamusta tayo? Ano na tayo? Ano, masaya na kayo? Kumusta? Bation taman sa mga taga dyan sa Taysan, sa Santa Florentina, sa mga barkada ta dyan, lalo si Kapitan Ben Rosin and mga kagawad, kagawad Madronio, kagawad Liubit, kabustabi na mga haji and iba pa na mga members kan council
sa iba-iba pong mga barangay digdi sa Legazpi City and sa ibang mga local government units. Ano na tayo? Ano, masaya na kayo? Ha? Masaya na kayo at nag-resign na si Congressman Saldico? So iba naugma, John. Pero so iba, siyempre, may mamundo man na epekto ang pag-resign ni Congressman Saldico. Pero ang matindi digdi, John, pati so ako Bicol, gusto pang idaramay kan iba. Ha? Gusto pang idamay so ako Bicol kan mga taong banal. Kan mga taong nagbabanal-banalan. Ha? So nagtatabang John, Jerome, na party list, iyo ang pigpapara initan kaniba. Ha? Pigpapara initan, so party list na nakakatabang lalong-lalo na digdi sa Bicol Region. So amo ninda, na daay man nakakatabang, pigpapara promote pa, pigpapara urumaw, so amo ninda na daay man nakakatabang. Ha? So ibang amo, puro man sana angaw. Puro angaw. Ha? So sarong amo, puro lustay. Puro lustay, pero marasa pa adi. Marasa pa. Tabi. Ining nag-miss call, dahil ka na po mag-miss call mo na medyo naistorbo kita. Kaining miss call mo tabi, dahil ka man masisimbag dyan sa number na yan. Okay? So iba, puro lustay, puro ambog John, pero marasa pa adi. Iyo pa ang pigpapara promota. O yan, resign na po si Congressman Saldico. Di alaton tanasa na kung ano ang mangyayari sa mga aligasyon laban sa iya. Sabi niya baga, isimbagon niya yan sa tamang forum. Bako po sa social media. Tadyan sa social media, matindi. Dahil na nakokontrol kan gobyerno ang social media. Maski pagmuruda, sige sana ano ini, sige ang muruda dyan sa social media, dahil na nakokontrol kan gobyerno. O si Primo, si Andy palan, si Andy Marbilla palan, dahil kaya silpon ko kaya Primong Andy, nga daw ta nawawara so, ayo, basta natatyan memory ko, nawara so ngaran mo. Kaya dahil nag-recognize. Anyway, si Primong Andy Marbilla. Oy, kamusta palang tabi sa mga Task Force Kalinigan asin kaayusan. Kasubanggi, kaampang kuman si Andy. Rampang man lamang ta. Sige na sanang irestoryaan, sige sanang trabaho dyan sa luwas. Paminsan, pagtaga i-relax naman ang buhay ta. Kasubanggi, kung kanta kami ni Andy, tapos si Bobing Andes, sa kaso mga pag-iriban niya sa task force, kundi grabe pala ng trabaho talaga ni Andy. Adi, maski matanga, may nag-arapod, tapos mga naklaman niya pagkahapon. Dahil pa nahali diwan sa lugar. Yan, ikawag para illegal parking. Taarog kaan, napapastidyo na kamo, napapastidyo pa so mga law enforcers arog kan Task Force Kalinigan asin kaayusan. Grabe ang trabaho niyan di, maski matanga palan, piga po na nindo. Kung minapararada kayan iba, dyan sa gilid kan tinampo, gari sa diri ninda ang tinampo. Nasa pag atid-atid mo man iyan, kung ang auto mo, nakakaulang, o dai,
Diyan sa pinaradahan mo. Kung pigiling-hiling mong alanganin na lugar, pagparaparada problema yan. Kaso saro, picturo sa ko ni Andy, o dyan sampang John kan City Hall, imagine mo, so pedestrian lane baga, so pedestrian lane baga, dyan sa Ampang kan City Hall, pasiring sa Piñaranda Park, nakabalantoy so auto duman sa pedestrian lane kari baga so dahil nag-iisip na pedestrian lane ito may kurit na nga ni pinabandoy pa duman sa auto niya dinaklaman siya. Mabasol naman kasi na Andy, trabaho lang iyan. Ito na naman nga ni si Andy Palan, yaw na naman sa badyaw, sa mga badyaw naman, ano pa yung mga badyaw na taon-taon ta baka may oras kita balikan tan istorya na yan manungod sa badya. Padagos kong natabi itong issue. Habang pikalata si Ate Sally, taday ko nag-contact si Kong Pido, siguro busy pa ta. Birthday ba gani Kong Pido? Kasudma. Kaya busy-busy ngayon. Siyempre, napirot man. Baka day available ko niya. Kaya day nag-reply. Anyway, si Ate Sally, pasiring na yata, digdi. Yan na po, nag-resign na si Congressman Saldico. Kaya natunta na sa nakon, ano ang mangyayari ta si Simbagon niya ang mga aligasyon laban sa iya duman sa tamang forum. Kung diyan gusto tatawan digdi doon John, natatagusto pa kan iba na idamay so ako Bicol. Dakulaonon baga mga tugang na itatabang kan ako Bicol, lalo digdi sa Bicol region na abo sabuton kan iba. Abo sabuton kan iba ang mga positibong nagiginibo kan ako Bicol. Bayan ta na itong kaso ta. Simbago na lang ito ni Kong Saldi. Kung may kaso man ang gad, ay lang ang iling ko kari pigagamit siya na sa pang grandstanding kan iba, na mga banal-banalon, na nagaparaanap ki diferensya, puro man sila may diferensya. Anyway, nakulaw nung baga na itatabang ka na ko Bicol, lalo digdi sa Bicol region, na abo sa boton kaniba. Utrohon ko giraray. Dahil sa ako Bicol, nangyari iyan na mga patinamputa dyan sa mga hararayong barangay na daay na papansin kaniba sa halawig ng panahon na sindayaon sa puder. Pagtukaw ba ka na ko Bicol, yan, sunod-sunod sa mga patinampo dyan sa mga hararayong barangay, at least sa mga barangay na daay na pigarabot kidalugdog, ngunyan balda-balda na po ang mga patinampo. Siyempre, may positibong epekto yan sa satuya. Yaon dyan sa mga pailaw. Yaon dyan sa mga irrigation. Yaon dyan sa mga covered court. Ano pa? Mga patubig. Yan na, boulevard. Scholarship. Mga educational assistance. Medical assistance. Pati nga ni Burial. Pati nga ni paglubong, yaon nagtatabang anak ko Bicol, yaon sa tupad, yaon sa AX, yaon sa mga livelihood program, etc. Nagulong mga dyan, aros interong sektor tabi nagbibenepisyo kan mga pigigibo kan ako Bicol. Ma-comment sa iba. Daw dyan baga sa social media, grabe ang mga comment. Ma-comment sa iba. Dahil man nga ako nagkikinabang. Okay, pwedeng dahil ka nagkinabang, pero pwedeng suka pamilya mo nagkinabang. Kaya, dahil dapat magpara-comment kita kung ano-ano, na ngayon dahil ka nagkinabang personal, tas sa pamilya mo, pwedeng nagkinabang. Iba kaya John, sige an batok, sige an batok,
pero nagkikinabang. May mga tao bagang abo ki development sa sarong barangay. Ha? Lalo abo niyang mahiling na sa sarong barangay may nagbibida. Tagusto, diyan sa sarong barangay, siya ang maging bida. Maski sa salang paagi, siya ang maging bida. Kaya, abo niya ki-development sa sarong barangay. Maski may mga pigigibo na kubikol na nakakatabang diyan sa barangay, pero dahil niya yan nahiling. Anahiling niya so mga negatibo. May mga tao bagang negatibo, John. So dahil nahiling na maray, puro maraot anahiling niya. Imbis magpasalamat, makomentaryo pa. Yun yan. So sige, ang batok diyan sa barangay, na siya nga ni personal, daiman kinitatabang sa barangay. Imbis siya maugma, imbis siya magpasalamat, dahil nagkokomentaryo pa yan. Minsan, magiulo ka baga dyan sa barangay, John? Halimbawa, nagtao sarong politiko. Nagtao nga ki, halimbawa, bagas. Dahil baga, ang basic na bigataraw dyan sa barangay. Ngayon, bagas. May supply nga yung bagas. Napin ko pa na, Dara-dara na ka-John ang bagas. Tapos sige pa, komentaryo niya, laban naman sa politiko. Ano mga klaseng tao ang arog ka, Jerome? Ano mga klaseng tao ang arog ka yan? May diferensya ba? May diferensya. Sa madaling istorya, kung kamutunta, ang mga tao ngayon, kapay! Kapay! May diferensya. So, dahil nailing. Arinda ang mga patinang po standard, substandard pagkagibo. Matibayan mag-comment ang iba, mga substandard ngayon. Pag una mo, engineer. Ang iba ba gawin na komentary, John? Pag una mo, matibay pa sa engineer. Mailing so, project. Una nga yung tinampong niya, substandard. Matibayan. Feeling niya, mas matibay pa siya sa engineer. Yun yan ang mga manlaylay na comment dyan, John. Kaya nga may nabasa ako dyan na nabasa ko ini sa libro. Magayon na niya. May makukuha kitang leksyon digdi, John. Ang sabi, dahil tada dapat pagpatulan, John, araw ka na mga bashers ngaya sa mga negatibo bagang tao. So dahil nahiling na karahayan sa imo, ma-post ka sana dyan sa social media, kukomentaryoan ka kung ano-ano. Ang mga tao ini John, dahil ka dapat madagit. Joey, dahil na mga po Joey, dumang kalugod kay John, gusto ko mag-intra. Nanganing, mas clear naman ang linya mo kay John. May mga tao John, halimbawa mga bashers, na dahil ka dapat madagit sa inda. Ini daw mga taong ini, dapat sindang kahirakan. Dapat sindang kahirakan, ini ang mga taong may hilang na dipisil bulungon. Dipisil da bulungon ini, John. Hilang yan. So, dahil ka baga nahiling na karayan sa kapwa mo? Hilang mo yan. Dipisil gibuhon ang mga bagay na ini na dahil mo pagpatulan ang mga taong iyan, hilang. Ang tips John, kung paano ini hampangon na may dignidad sa diri asin pagkamot sa indarog ka ini. Enot, dahil ka magpa-apekto sa mga taong ini
dahil ang pigtataram ninda laban sa imo pwedeng mas malala an sa iya. Posible ba gadyon? Ha? Nainot na enot, sisay man ining tawong ini halimbawa na nagkokomentaryo laban sa imo. Ha? Baka kung hilingon mo ang personalidad niya diyon, mas may defekto pa siya kaysa sa imo. Kaya kung piga para chismis ka, yun. Kan mga marites dyan sa barangay, laban sa imo, dahil mo na dyan magpatulan. Dahil ka magpapikto sa mga tawong ini, baka kung naadalan mo ang sadiri niya, ang nagtataram laban sa imo, mas malala ang diferensya kaysa sa imo. O, tama ba ga? Ikadua, pag pinatulan mo na dyan, ang mga tawong arog ka ni, garo maman sa napigtugutan, ang demonyo, nakontrolon ang sadiri mo. Tama ba ka? Pag pinatulan mo yan, John, ano, Joey? Pag pinatulan mo ang sarong tawong baser mo, komentarista laban sa imo, ugmaunon ka yan ang demonyo. Tayo bagan gusto kan demonyo Diyos. So nag-iriwal ka mo. Masabi, mangarap kag sa demonyo. Ayos nga. Alam mo, Jerome. Kaya ito kaya, Jerome, dramatista ko. Dramatista ko kang panahon. So sa Holy Week baga, dramatista ko, Jerome. Kaya ito talaga, Jerome, ang role ko sa demonyo, kaya matibaya kami na olok. Kung ikan agi kan Diyos, lumampaw ka, asin gibuhon mong tinapayan gapo na ini. Ayos man, Jerome. Bagay ang mga demonyo. Pero pando ko, karday bagay demonyo ni. Sa buses na. Huwag mo nun daan, demonyo. Pag pinatulan mo, Joey Sarsia, ang mga tawong nagkapara komentaryo, nagkapara chismis laban sa imo, garo mo mas na tinugutan, nakontrolon ka kan demonyo. Yo. Kaya, ulukan mo na sana, Joey. Dahil mangibabaw sa puso mo ang dagit. Tapag nangibabaw ang dagit sa puso mo, baka magresulta iyan sa mas malalang problema. Tama nang Jerome. Eksakto ining nabasa kong ini. Ikadua, lato na, tamay nang muna akong tubig. Napaha ako pag ngarak nga ako. Ano daw sa salita? Ikadua, ang mga tawong daing nailing na maray sa imo, Jerome, dapat sabuton mo. Sabuton mo ang background ninda. Pwedeng ang tawong ini may sadiring insecurities sa buhay niya. Tama, eksakto. Sabi ko nga ni baga dyan sa barangay, kung minsan ining mga tawong ining nagkokomentaryo laban sa imo, iyo yan sa mga, ano ba dyan, inggitira. Pag inggitira ka, sabi yun, may insecurities ka sa diri mo. O ano ba dyan? Politika. So mga nakalaban mo sa politika, maski anong gibuhon mong garayang kaan, raot ka man giraray. O yan ang mga tawong may insecurities. Kaya dapat, sabuton mo ang background ninda. Baka, pag sinabot mo ang background ninda, baka madiscover mo, Jerome, na talagang ang mga tawong ini, may diferensya sa diri ninda. Eksakto. Pag inara mo, sinabot mo ang background ninda, madidiscover mo dyan na may diferensya talaga. Kaya dahil ka man kiasahon na maitaram sa imong positibo, maski anong gibuhon mong karahayan,
sampulo nan iginibo mong karahayan, anapon pagkaan, so, diferensya. Iyo yan. Ano nga tawad ang iyan? Iyo yan, so, may insecurities. O baka kulang sa pagsabot. O baka kulang sa edukasyon. Kaya, ang gibuon mo da, imbes na patulan mo sinda, gibuhan mo giraray kikarahayan. Dahil iyan ang tunay na karakter kan tawong maray sa mata kan Diyos. Kung sa mata kan tawo, daing na hiling sa imong karahayan, pero pag guminibo ka kining karahayan sa kapwa mo, diyan na hiling ang karakter mong maray sa mata kan Diyos. Paring Joey. Brother Joey, Sarsia. Kung daay man sa imo kinagtataram na positibo, Brother Joey Sarsia. O Brother Tony yan yun may bo. Tony, nakamonitor ka. Si Brother Javier. O gamos na brothers. Kung daay man sa imo nagdasabi kin mga positibong bagay, sige sana, magibo ka sana ning karahayan, ta sa mata kan Diyos. Primong Andy Marbella, sa mata kan Diyos, ipagpapala ka. O, ini si Andy nga ni, sarong hemplo, ngunyan ko siya na-discovery, kasubanggi ko siya na-discovery, na si Andy Palan, si Andy Marbella, makadyuso na lalaki ni. May ataman sindang santa. Kaya sabi nga ni Andy Marbella, kasubanggi, kaya, primo, minsan ngaya, iba nga yung mga nadagit ba nga sa ang tao kami nga implementor kan mga araw ka na mga illegal parking na yan, yung mga kaayusan dyan. Minsan nga nangadji na sana ako kung day ka man niya kalagi kusog kibuot, kumbaga day ka kigaydan sa mahal na Diyos, day mo man magigibo yan. Tasadit-sadit sa nanlawon si Primong Andy, pero pag mina-implement sinda kan mga araw ka yan, kumbaga, nangyayari. Dito sa na Brother Andy, Primong Andy, na-realize, igwa ka ki-guidance sa mahal na Diyos. Kaya, maski, dakulunon na nagit sa imo, Primong Andy Marbella, dahil ta nakaklamos iba, sige sana, magtrabaho ka sana, ta sa mata kan Diyos, maski sa mata kan tao, figure out ka, sa mata kan Diyos, ipigpapala ka. Iyo yan daan mga tawong may insecurity sa buhay, sa mga nagkokomentaryo laban sa imo, o laban sa tuya. Dahil kita magbaba sa level ninda, Primong Andy. Tapag nagbaba ka sa level ninda, sabi yun, maluya ka. Dapat, dahil ka magbaba sa level ninda, tanganing ipahiling mo na ika mas matured sa inda. Mapipil ninda dyan, so sa imong maturity na pigaapod. Nuarin manda, mga tugang, an karahayan, pirming nanggagana iyan, laban sa karatan. Iyo? Pandua pa sa ito, pandua itong tips kung paano mo hampangon ining mga taong ini. Pantulo, dapat pirmikan nangangadji. Dipisil baga John, na sa mga tawong pirming kontra sa imo, ipapangadji mo. Pero dahil ka na magduwa-duwa John, nagibuon ini mga tawong laban sa imo, ipangadji mo. Ipangadji mo sinda, nakakatabang ini para sa inda, nakakatabang man para sa imo, para magkaigwa ka ki peace of mind. Yan importante. Magpakumbaba, manarig sa mahal na Diyos, mga sigurado sa espiritu, sa guidance ni Lord, tabi John, magkakaigwa ka ki peace of mind. Ikaapat na tips, an panraraot pansamantala lang iyan. Kan malinig, an importante
kung malinig ang sa imong konsensya, wara man yan epekto. Lalo kalugod, ibibless ni Lord. Imbes na imbes na patulan mo sinda, kahirakan mo sinda. John, kahirakan mo sinda. Sinda ang mga tao na may hilang. May hilang na dipisil bulungon. Kaya dahil tada pagtugutan na ang dagit, umistar dyan sa tuyang mga puso dahil ugmahunon ka yan si taning. Ugmahunon ka yan si taning. Minangarak-ngak si taning. Ano Joey Sarsia? Sabi ni Joey. Amen. Amen. Sabi ni Joey Sarsia. Ay, hindi. Ayo yan tabi. Aping share ko lang itong nabasa ko tabi John. Magayonon nito. Kung sa sabuton tang maray, magayonon baga. Na ang mga ang komentaryo kung ano-ano dyan lalo dyan sa social media, tayo mo pagpatulan. Tapos pinatulan mo yan, lalong naugma ang demonyo. Makusog sindata. Anong sabi yung kaning text mo tabi, amiga? Punto ng saro daan dyan sa social media. Iyon gusto sabihin mo ganit tabi, amiga. Saro daan dyan sa social media. Ganoon na ngayon, may diferensya. O ni Pawan Saro. O ni man, dahil man kinailing na nakarayan. Iwan naman sarong para komentaryo man. Kung maunon sa iya si Taning, damor na sige ang komentaryo niya kung ano-ano. Kung maunon sa iya si Taning. Si Peter, sabi ni Peter, mate, kahito kang kaklase ta ka sa Divine, di ko naaraman na mag-primo mo si Andy. Dahil mo nagigets ngayon classmate na Peter na kami ni Andy magprimo kami sa lawas. Akunin bata sa lagwerta mo. Mismong tapat ng gate dumananggad minaparada. Oyo. Iyon ang gadiyanan. Iyon ang gadiyanan ang bigsasabi ta sa mga ibama na motorista. Ni saro man ini. Matag na sa Sa demonyo ngayon, Gibo. Nga si Sedigdian banal nga ni. Ikaw para komentaryoan ba yan? Garo na baga si Saldi ko na pinaka makasala na tao sa kinaban kung babasahon mo dyan sa social media ang mga komentaryo. Gari ang pinaka makasala ng tao digdi sa kinaban si Romalde, Saldico, si Diskaya, si Sepa. Sepa nga sa mga na-involved dyan sa flood control project. Sa mga nagkangaranan dyan, sa mga kontraktor, o sa DPWH. Kung kay komentaryoan dyan sa social media, gano'n na baga iyo ang mga pinakamakasalan na tao digdi sa kinaban. Samantalang, nagkukomentaryo, ilingon taman nga ni kung sisay, ano ang background niya man? Ito bagang binasa ko, ito ang gusto sabihin ka ito. Kung nabunin do sa buton, dahil mo na problema kung dahil sa buton. Basta, pig-share ko lang ito, John. Pangani na, at least, maokudan kan iba na so open-minded. Dahil taman kay puan digdi so close-minded, so kuan baga, so bisyadong judgmental na tao. Dahil taman kay puan digdi na piriton tang sumabot kan pig-share ko. Ito, binasa ko lang ito para ma-share ta naman sa mga tawong open-minded. So mga sarado ng isip sa pagiging judgmental, so be it. Ano man ang problema dyan, John? Ngata, kasalan ta yan. Kung kung
abo sinda tubod naman sa pigsirta. Basta binasa ko lang ito. O tayo na nga ini oning mga iba gari aniling ninda itong mga hot names dyan ngunyan sa social media. Yun ito ang mga pinakamakasala na tao sa kinaba. Samantalang, ano na nangyari ngunyan dyan sa Senado? Ara mo si PBBM may kuan man digdi, may problema man. Digiri paro Diyon, si PBBM baga, iuso nagbulgar ka yan. mangging. Dahil pag-iisip, na mararapong gasin na gabos. Ha? Rapong gasin na yung gabos yun. Ilingon mo ha? From national to local. Ngunyan, an issue yan, pasan na sa national. Sige, bagan iriwal dyan, sa Senado, sa Kongreso. Ha? Nagsurungawan na lugod gabos sa bata. Ha? Natapaguna mo ang presidente dahil manangki bata. Ha? Lalo na so vice presidente o yung mga bulgar na ang bata. Kaya yun so confidential fund. Ha? Ang mangyayari ka ni Jong, rapong gas yan yun. Ilingon mo pag 2027, bakulang iyan nasyonal, mababa na digdi sa lokal yun. Digdi naman iyan yun siriripan, ki diferensya. Halimbawa, digdi sa lokal, pag-una nindo, may banal na gobernador, may banal na vice-gobernador, may banal na board member, may banal na congressman, may banal na mayor, may banal na vice mayor, may banal na kagawad. Masingani sa barangay, dahil kibanal na kapitan. Maski sa barangay kagawad, dahil kibanal na barangay kagawad. Maski nga ni sa SK, igwa na korupsyon. Kaya, ang pag-emphasize ta digdi, ang bagon ta karakter. Subiit, kung si Congressman Saldico may issue laban sa iya, simbagon niya sa korte. Ang point na digdi tabi, mga tugang, kung nasasabutan nindo ako, dahil kita masyadong judgmental. Takon minsan, kita mismo na nagiging judgmental sa kapwata, igwaman ki diferensya. Kaya man sa tudig di ki banal, Ate Sally. Masige kita, Ate Sally, bago man kita banal. Kaya kung may dapat baguhon, puunan mo sa sadiri mo. Bago ka magpara-komentaryo sa iba, so sadiri mo muna ang baguhon mo. Tabako ka man banal. Man ako digdig maski nga, magkita ki tawa digdig perfecto. Maski nga ni sa barkada niya sa Google, perfecto. Pero sa ngaran, ayun da, Ate Sally. Kumusta, Ate Sally? Ayan na po si Ate Sally. Ayan. Kumusta? Good morning, Tito Al. Good morning din po sa gabo sa mga paradangag po ng DCGB. Kayo nung bagang uniform mo niya? Ayo. Dari ka man sa nabaga so bayong nakikiyaw. Ano yun? Araw makikiyaw. Hindi. Yelo, dilaw. Dilaw siya, dilaw siya. Dahil dito sa Chale, kung kayo, no? sa vest. Opo. Pero bago ka man dilawan. Di man ako ano sa mga ganyan, Tito Al. De mo arang masyadong araw kaya? Mga dilawan de mo aram ito. Alam ko. Araw mo, Ate Sally, ining iriwal kan duwang grupo. Ayan na. Grupo ni pagkaan DDS tapos mga PBBM supporters. Ang iwal ninda, dahil ninda na-realize nabibinipisyaran ka yan sa mga dilawan. Sina Leni Robredo. Ayun, nabibinipisyaran ka. Sige, iriwal ninda. Si Leni Robredo, sige manangat. Mga nasarokaan, baka si Leni Robredo ang bagangat for president. Tas si Lustay, kuhanaan, basa na ngaran. Si Romualdez, na gusto man ko ta maging presidente, pigpararaot na. Nadamay pa si Congressman Saldico. Basa na mga ngaran. Kaya, uning, hinda, baka si Leni ang malataw dyan, dilawan. Nagbalik siya nga na ko siya, baka niya ako dilawan ka naman. Parang di man yata
run for national si Oh. Mayor Lenny. Ah. Tingin ko. Sina? Sa tingin ko lang. Ano? Parang hindi. Hindi siya? Mga Hindi presidente? siya. Hindi. Anyway, Kung baka natin, malayo pa, Tito Al. Oo. Oo, malayo pa. Hindi natin yan masasabi sa ngayon. So, sa ngayon, 2027 pa. 2025 pa lang ngayon. Basta importante ko yan. Sige, sa trabaho ka na Bicol. Sige lang ang trabaho nindo. Opo, sige lang ang trabaho namin, Tito Al. In fact, di ba, Kang Sarong Al daw, yan po ako sa UWAS. Was ka di. Sa Saban. Saban, was. Saban, UWAS, Albay. So, yung bloodletting, mobile blood donation, nag-support po ang Ako Bicol Party List sa Barangay Saban, UWAS, Albay para po doon sa 100 beneficiaries po. Para po sa bloodletting, sa mga blood donors po, Tito Al. Kasi, sarap man yan sa programa po, Tito Al, ng Ako Bicol Party List, pag-abot po sa Tabang sa Karahayan. So, salamat po kay Punong Barangay Raule sa pag-invite po sa Nataan mga Ako Bicol was Party talaga. List. Karak lang, ano? Oo, RR. Armario. Taga-uwas ka ba? AR ka man AR. May rin nawato ka si Congressman Armario. Jan Almario. Oh, Jan Almario. Chan. Apo, sabi niya, naantay lang daw po. May mga... Nagulo naman ka ng madagit sa toya. Bakit po? Congressman Armario. Congressman Jan Almario Chan. Opo. Basta antay-antay lang daw po tayo dito. Sabi niya... Siya na talagang mapalit. Opo, sabi niya, madigdi daw po siya. Gusto din O, daw. iba mo digdita. Ay, opo. Tadigdi sa Ako Bicol program. Apo. Tapos, di ba, Tito Al, nagtao po bilang ka-partner po kang bloodletting activity kang barangay, may 10 kilos rice po na tinao. Ako Bicol Party List sa mga nakapag-donate ng dugo. Tapos, igong groceries, may noodles, may kape, tapos tinapay, at may sabon din, para sa hygiene kit dito, Al. So, thank you so much din po sa muyang mga MEC, itong municipal, Municipal Executive Coordinator si Punong Barangay Wilson Relama. R pa rin. Opo. Tapos Relama. si Jai Regalario. Regalario R pa naman. R. Ayun man agad puro R. Opo. Siyempre, dire-diretso din, Tito Alha, ang pagtao po ng medical assistance. Duman nga ni sa Congress po, Tito Al, sa North Gate, kang Congress or Batasang Pambansa, kang People's Day. Kasi ang People's Day po, napigapod, every Monday yan, Tito Al. Bali nakapagtaosin ng 480 beneficiaries po para sa medical assistance. Ito lang po kang Sarong Al daw lang yan, kada Monday. So, posted yan, Tito Al. At syempre, 'di ba, yaon ang grupo ng Ako Bicol Party List sa Masbate. Masbate, syempre naman. So, dahil sa bagyong Opong, so nakapagtao po sindani na ayuda, arog kang bagas, bagas. 892 families sa Balod, 910 families po sa Mandaon, 1,100 families sa Milagros. Apo. So, balit, ini pira na yan. Takulo na Tito Al. At least nagtatabang ang Bicol. Tapos, may relief goods. Kaya lang, iba din kakuntinto Nagtatabangan mo na, komentaryo pa. Hayaan mo na sinda. Ano nila yan rights din da yan. Basta kami baka man rights, wrong. Wrong. Basta Tito Al kami bilang mga staff Ako Bicol Party List, ako Regional Community Connections Program Officer,
kung ano po yung nakatoka sa kuyang trabaho, gigibuhon ko po. Yan. So, yan na po yan. Yaon duman sinda, yung ako Bicol, Bakulang Relief Goods, may feeding program pa. Nagpakaon po sila, mga hot meals At po. least nakaipno na lamang sa Opo. mga epokan mga Masbate. Importante bagayan. Sa Dimasalang, Tito Al, ha? Dimasalang, ararayunin ni Tito Al. Dimasalang, Mandaon, Bilagros, ayan. Yan mga dinumanan. Tapos, nagdaraman po ang ako Bicol nin charging station. May dara silang genset. Para sa mga ano po, syempre walang kuryente, nagpa-charge po din libre. Mag-charge ng mga cellphone, radyo, or so mga rechargeable nindang mga gamit. So, ayan. Siyempre, saro yan sa programa kang Ako Bicol pag-abot po sa Tabang sa Kalamidad. Ayan. And, second day, kasi Tito Al, dahil mo man kakayanon sa saro lang na aldaw yan, ararayuon. Narayon yan. Nag-ikot naman sinda po sa Masbate, bali 900 beneficiaries po sa barangay Kinamaligan. Opo, tapos sa Mobo 2,000 families. And then sa barangay Pinarbuhan, nagpa-feeding and free charging po. Bali 174 po ang nataawanin bagas. Kaya dire-diretso lang po ang pagtaonin serbisyo at kang Ako Bicol Party List sa panahon kan kalamidad. So, iyan po bilang patunay na nagkakasararo kita sina mga Masbateño sa indang pagbangon. So, iyan po yan. Ngayon nga sabi ko, Ate Sally, ang Ako Bicol, dakula uno na natatabang sa lalo digi sa Bicol region. Pero ano ba, abo sa buton niya. Tanay lang sa diferensya. Opo. Sabi nga ni Tito Al, ika po baga, pag naggibo ka ning marahay, maski pa yan 100 times, saro sa nang kamali mo. Yun ang marurungduman. Pero so, yung mga itinabang po, day man Kaya yan. nga, sarado nga ng isip ka ni Be. Kasi may ano daw po, pag-aaral sa psychology. So daing kakontentohan. Totoo yan. Ang tao'y walang Contentment. content. Dahil na Ang kontento. tao'y walang kasiyahan. Mga arog-kaan. Dapat pala sa imo. Dapat sa imo, Tito Al, habang nag nagataram ka, piga-backgroundan ka, dapat may background music ka. Sige daw. Nataday ko na dadangog ang monitor ko, Jun. Yun mo, John. Ang mga, Paano dahil ka headset? ora nga. Dapat ikaw kang headset. Di lang ako pagtatawan ni Junior K headset. Di ko man Di mo nadangog, oh. Sweet music yan, oh. Together again. pag-chat-chat. Ano man yan? Dapat, so mga pang maalaala mo kaya. So, Kaya, Dear hanapan ta ka. Tito Al. Madali siya. Hanapan ta. Sige na. Sana sa mga Yan sa file ni Bipin Ray. sa mga pangajion mo nga, Tito Al. Sige nga. Nangadji na ka sa bago. Di ko man nadangog. Aren, so, Sa pangaji mo, di ko nadangog. Di man? Naka-program kaya ako nina. pangadji ka na rin. Sa ano? Yung problema mo pa ako. Dahil ko na ako adyo. So, Ay na, dapat mayroon kang may background music ka, Tito Al. Hanggang John, sa mga... John, lagyan mo ng background music si Tito Al pag nagtataram. So, mga... Pero man kan Song for Ana. Alapas Song for Ana. Sige daw. Song for Ana ta. Gibon tang love story ning... Sige nga, gusto ta kang mapakinggan. So, gusto mong ipaabot sa yung mga kababayan. Song for Ana, John. Digdi ito sa file ni Bipino. Dahil ko na ako. Song for Ana. Dear Ate Sally and Kuya Al, tawagin mo lang ako sa pangalang Jerome. Not sure if you know this. Ako'y si Jerome When we first met, na iguan ng ilusyon. Ang problema ko, Ate Sally and Kuya Al, kasi itong aking syota ay masyadong demanding. Anong dinidiman?
ang gusto niya ay lahat ng oras ay sa kanya lamang. Ipapano naman, may trabaho ako. Yun na! Suko tulos. Yun na! Tawa ka mga naanta siguro. Si kay Jerome ito. Sabi Sana ako kahit ito nagprograma ka, Oo. love story na yan, kahit ito ni Ray Bar Nagabasa ka po kaan. dedication program. Ah, Sana ako ka, kahit ito. Mga pang sign of ugaring, alas 10 na banggi. Turog na ako kaan. Taga ito, dahil pamanuso yan ang mga cellphone, Oo. Ate Sally. Talagang radyo. Telepono. Telepono. Maano ka, paring talaga. Maapod ka para Hello, good evening. Anong request mo? Si pabati po. Pabati po. Anong request mo? Mm-mm. Background mo na yan. Ito ang request mo. Ito na po ang request mo. Ano? Yan. Team song iyan, Ate Sally. Kan mga buta. So mga blind baga. Opo. Iyo yan ang team song. Nata. Lalo kung primerong banggi after kan kikasal ba. Minsan magkakagom na so may kuwan sa mata. Opo. Arno man ko si Jun. Ay, si Jun niya. Iyan ang team song, Ate Sally. Kang mga Buta na bagong kasal. Where do I begin? where do I begin? Nagkakap-kap siya. Una ako Ano yun si Junior? Nakaka-relate ito. yan palang kanta mo, Junior. Where do I begin? Makap-kap ka. Parang yan din. Yan ang team song ni Papa Joey. Joey Sasya. Yan. Tapos kaya puton mo si Joey. Tanong ka mo si Ayan, Joey. totoo, Papa Joey. Ang team song mo, where do I begin? Where do I begin? Kap-kap. Kapka. Pero si Joey, ang aram ko, aram na aram niya ng begin. Ending. Kawisan yan, iniinot ni Joey sa ending. Aray ko. Bago sa begin. Iinot ni Joey sa ending. Sa ending. Ay, Papa Joey, Jerome, tandaan mo ito, Ano wala si Jerome? Team song na ito. Pag kinasal ka na, where do I begin? Dahil man siya baka man siya buta. Dahil man ta. Mapikit siya. Maliklong ba Ay, sabi ni Tito Al. Maliklong ba Si Ma'am Melinda Taiko Sambahon kang Pasakaw, Camarines Sur. Pasakaw. Siya po ay municipal councilor kang Pasakaw, Kamsur. Nanonood po ako ngayon, ma'am, sa programa nyo. Maki-coffee po. Good morning, ma'am. Tabi. Ayan. Konsyala. Apo, nanonood siya ngayon. Shout out kay Sir Joey Santos and Onin Manzanillo, ang Gardenia Bakeries, Philippines. Si Andy Marvilla, nakarelate. Kasubangin, nagkurukanta kami. Ayos nga ang kurukanta. may nag-message po sa akin. Sabi niya, Ate Sally, walang hiya at walang alam po si Congressman Lucky Frasco. Gusto niya alisin ang Ako Bicol Party List, pati mga Bicolano. Siya lang gusto mabuhay. Dapat po sa mga inggitero at mga ghost employees makulong. Sa local governance pa lang, corrupt na. Hindi po sila pwede sa national. Kaya nga. Ate Sally, please tell Manoy Al, si Kong Lucky Frasco man lang gusto pali ang Ako Bicol. May posible yan sa batas. Dahil dapat isabi ni Manoy on air. At least, na dakol gusto pahali ang party list dahil inaasar lang siya. At least nasabutan niya ang gusto kong sabihin. 1,000 good, 1 bad, all bad. Sabi kan mga gurang. Correct. Binasa ko lang po yun. Di ko alam kung anong pangalan po kaining nag-text. Basta po, ang last niya is 8811. Ako ang sabi ni Joey Sassi, ako ngayon naging pulot. Pero may kaman pulutan. Parin Joey. Oy, Tito Al, basahon ko lang po ini. Ini po, 30 PDL. PDL? Sa BJMP Labo. Benepisyaryo ng
Ako Bicol Dole Tupad Project. Isinagawa nitong October 2, 2025 mula alas 9 ng umaga hanggang alas 11:30 ng tanghali ang orientation para sa AKB Dole Tupad Project sa loob ng BJMP Labo District Jail. Imagine mo, tupad yan, tupad. Apo, na dinuluhan ng 30 persons deprived of liberty or PDL na napiling benepisyaryo ng programa. Imagine mo na, tupad sa loob ng sa prisuhan. loob. Ang aktibidad ay pinangunahan ng Department of Labor and Employment, Provincial Office ng Camarines Norte sa pakikipagtulungan sa Ako Bicol Party List at ginabayan ng mga Government Internship Program or GIP personnel para sa dokumentasyon at iba pang layunin. Ang proyektong ito ay bahagi ng TUPAD o Tulong Panghanapbuhay sa Ating Disadvantaged or Displaced Workers Program na layunin makapagbigay ng pansamantalang kabuhayan sa mga nangangailangan. Kabilang na ang mga PDL na nagsisikap makapagsimula muli. Ang implementasyon ng proyekto ay sa katuparan sa tulong ng Dole Regional Office sa pamamagitan ng inisyatibo ni Ma'am Marites San Luis, ang lokal na focal person ng programa sa Camarines Norte. Ang mga kalahok na PDL ay hinati sa 2 grupo batay sa kanilang magiging asignatura. Ang gardening at anti-dengue operation and clean-up and repair of equipment and maintenance. Ang bawat benepisyaryo ay nakatakdang magtrabaho sa loob ng 20 araw na may daily wage na 415, katumbas ng kabuoang 8,300 bawat isa para sa buong proyekto. Sarong manifestasyon. O sige, tapos ano? Apa. Layunin ng programa na hindi lamang makatulong sa kabuhayan ng mga PDL, kundi maging daan din para sa rehabilitasyon, produktibong pagkakakitaan, at paghahanda sa pagbabalik sa lipunan. Ang kinuha ng Dole na maging benepisyaryo ay ang mga PDL na hindi na dinadalaw ng kanilang mga kaanak o pamilya. Nagpapasalamat ang BJMP Labo District Jail at mga benepisyaryo sa Dole, AKB at sa lahat ng partner agencies na patuloy na nagbibigay ng suporta sa mga programang pangkabuhayan para sa mga PDL. Ito po ay news. Sarong example yan natin, Sally. Apa. Sarong example iyan na yung anapikasabit tabagang gusto tang i-drive na point digdi at sa programa. Apa. Na ang tawo, maski arog ka na sabihin tang mga makasalan o naging mga makasalan, titawan ta ki panahon sa pagbabago. Gabos man kita para kasala. Kaya dahil kita masyadong judgmental. Yan napigigibo kan inyang ginibo na yan na tarabangan kan Ako Bicol. So, iba pang partner agencies. Opo. Sarong manifestasyon na pigtatawan tang pagkakataon na magbago ang Opo. mga preso. Kasi bako man gabos na preso May na ng kasala. pag-asa. May pag-asa pa yan natin sa atin. Opo. May pag-asa pa sa May pag-asa pagbabago. pa. Opo. Habang may buhay, May pag-asa. may pag-asa. Diba? Meron kang pag-asa daraga? Pag-asa Street? May pag-asa. Weather Bureau. Oo. Kabus may pag-asa. Habang buhay. May pag-asa ka. May pag-asa. Pag may gabi, may umaga. May umaga. Uy, Tito Al, sa ano po, may schedule ako October 6 makikipag-partner po sa NAB4SOL para po sa saindang medical mission. Ayan. Alat lang. In this letter ninda. Ito pong sa indang kasi ang Ako Bicol nagsusuporta po sa NAB4SOL kasi may agreement na po kami. Part po kami kang sa indang mga sa stakeholders po na nagtatabang po sa indang mga activities ang Philippine Navy Civil Military Operations Program para po sa medical and dental mission po, free haircuts, feeding program, and other forms of civic outreach for underprivileged communities po digdi sa tuyang lugar. Mga 509 families po ang target beneficiaries po
para po digdi sa compose po ini mga indigenous people, mga locals doon po sa Buhi. Buhi. Camarines Sur. Mga agta. Kasama na yan dyan. So, Dahil magkamang programa sa mga badyaw. dati po sa nabigyan ng mga badyaw po ng bangka dito. Bangka? Ay, bangka. Tinawan nindo sinda kay service pasiring sa paglipat kun sa Hindi kasi Tito Al sa sa Pasakaw yata. Yun may Pasakaw. hindi ko lang matandaan. Last year ata ito or nakapagbigay na po sa Badyaw community. Badyaw community yung Tito Al sa Kamsur na ang hanap buhay po nila pangingisda. So binigyan po sinda ng bangka. Pero Tito ang balita- Al, ang balita- fiberglass boat. Ang barita ko, so ibang badyaw arugayan itong bangka na itinao, ginamit lugod na maglipat sa ibang lugar. Kaya ngunya, ano ba sa Legazpi, nakulong ng badyaw naman? baka hindi man yan. Problema na naman di sa Legazpi sa badyaw. Apo. Ay, magasisibot si Anding Marbilla ka samo-samo. Nagpareklamo na si Brad Dabier sa Transport Group. Nagreklamo na sa Rongpade. Nakulong nagreklamo kan badyaw. Sige nang Sige, naman. dakol. Okay, nga sa Martes. Pero alam ko po, meeting si Mayor Isiam. taon na po ito duman ang Ako Bicol sa Badyaw community. Ito nga ni mga bangka para magamit ninda. Anyway. Ayan, tama. Nakatanggap sila ng fiber, mga Badyaw nakatanggap ng motorized fiber bangka mula sa Ako Bicol Party List March 2024. 15 bangka po. Imagine mo, 15. Nakulong. O di, dapat mag-relawod na lang. 15 mga bangka ang ipinamahagi sa Badyaw community ng Ako Bicol Party List, katuwang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BIFAR. Kilalang si Gypsies ang mga kababayan natin na Badyaw dahil sa angking talento sa pangingisda at pagsisid. Bukod sa paggawad ng motorized fiber bangka, ay nagkaroon din ng outreach program para sa Badyaw community. Si Congressman, dati pang Congressman siya, si Kong Jill Bongalan ang nagduman. At Pasakaw and before, ayan. So, ito pag Tito Al, may mga pictures. Katanda ko ini sa tas ini nga, nagbisita sinda sa pagawaan nindang tinapa. Kasi one time, nagduman kami digdi sa lugar kasi may nag-request na wheelchair. Pigduman ni po, nakaabot kami digdi sa pagawaan ng ng Tinapa. mga tinapa. Nagbarakal po nga ni kami. Ayan yung mga Badyaw. May sarang community yan. Ayan So, nakatanggap po sila. Ano daw yan? Hindi sa Legazpi, problema. Tapos Tito Al, kang po baga, Marika na Ate Sally, ka na Tene bagang mga badyaw sa Legazpi, sigang pasaraway sa jeep. Apo. Sigang sarakat sa jeep. Magayon galag ka ni, tawa na ki jeep. Hindi man, Tito Al. Kasi, Tawa na ki jeep, gano'n na para sarakat sa jeep. naiman, kasi, ang parang, nature na yata nila bata pag baga tinauan ng dudura. Ayun nga ni. Anyway, sa Martes ta, ilingon ta Siguro, naman kan city government, tagakan DSW dita, pag-urunan da kung paano yan. Salita. Sumabay ka na sa Auroron? Iyo, Para madamog buko. Dahil mo ako pasabayon naman sa Badyaw. Bako ka man mukhang Badyaw. Matibay ka bang sumisid? Ay, Wede. Magsisid. Kaya. Pero kung pasaway mo ka sa Badyaw, Magsabay ka lang sa meeting. Bako ka lang sabay sa... Ay, si Tito. Sobra na kita. Ayan, so ayan, mga ka-alitap-tap. Pa-follow naman po ako sa aking page, Firefly Winter Das, Alitap-tap Tito Al. Kasi ma-anniversary na po ako sa October 8. Ako naman tabi. Sige, komentaryo dyan sa mga basher. Tabi, Tito Al, nag-start ako sa Ako Bicol 2008. October 8, 2008. Perang years na ako, Tito Al. October 8, 2000. Ano yan? Anniversary? Anniversary na po ako sa Ako Ilang Bicol. years ka na sa Ako Bicol? Na lang.
2025 minus 2008. Ah. 17 years na 17 po years ako. ka na? Patindi 17 years na po ako sa Ako Bicol Party Matindi List. ka. From 15th Pero ako, Congress. Believe ako sa Bicol. Opo naman. Kaya, sige lang ako, mabaso. Sige. Sige lang. Trabaho po ninda yan. Ay, nagkomentaryo na Pagka nga. tinignan mo nga ni, dahil man Ay, nagkomentaryo na nga natin Sally. ano? Ang arong ko na, ali sa flood control. So, pinagibuyan ka mga aki mo. Ay, di wow. Oo. Aram ko po yan. Tita ko po yung Ay, di wow. ni Tito Al. Ay, Mga yan aki niya po nasa abroad. Okay, anyway, thank you. Anyway, Tito Al, sa pangalan po sa tuyang mga congressman, si Congressman Pido Garbin, ang sa tuyang incoming congressman, si Attorney Jan Chan, Kong Jan Chan. Ayan. Kong Jan Chan. Kong Armario. Tapos si Kong Lee. Kong Lee Gid, 4th District Congressman Kang Albay. May 4th District ba? Sa langit. Ayan. Ang dami mong girl. Ang dami. Alright. Anyway, thank you. Ini po ang sendong lingkod, Sally Constante Luces. Mga kalitap-tap, good morning. And Ako Bicol Party List, katabang na. Nasurog pa. Al Armario po. Thank you. God bless. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika.